действий. Активность. Действие. Синяя зона. Синий пассив зона. За третье место сегодня будет 60 килограмм. Приглашаются борцы из села.